Hello, this episode will be in Welsh. If your Welsh isn't up to following along, then we are completely fine with you skipping to the next one. Helo a chroeso i'r Gymnewidfa, podlediad wedi gynhyrchu gan Archwylia Cymru. Owen ydw I, a dwi'n gweithio i'r Gymnewidfa arfer da. Archwylia Cymru yw'r corff sy'n gyfrifol am archwilio sector gyhoeddus ddatganoledig yn ariannol ac o ran perfformiad. Mae hynny yn cynnwys y Cyngor Cymuned Lleia a Llywodraeth Cymru a phob corff arall sy'n rhwng y ddau begwn yma. Mae hon yn ail benod o ddwy, sy'n edrych ar faes deallusrwydd artiffisial a'i perthynas gyda'r Gymraeg. Yn y benod gyntaf, fi'n i sgwrsio fy Prif o ganolfan Bedwyr ym Mangor a thrafod deallusrwydd artiffisial, y cyfleon, y peryglon a'r berthynas efo'r Gymraeg fel iaith fodern. Mae'r ail benod yn edrych ar ddwy agwedd arall, sef perthynas y rheoleiidiwr a sut mae'r diwydiant cyfieithu yn wynebu'r her. Yn Ha 2025, bu Gomisiynydd y Gymraeg wneud datganiad polisi am ddeallusrwydd artiffisial a'r berthynas efo safon ar Gymraeg. Mi oedd Osian Llywelyn, Dirprwy Gomisiynydd yr Iaith, ddigon clen i ddod atom i drafod sut mae dyfodiad technoleg newydd yn effeithio'r waith y rheoleiidiwr. Fel sefydliad fel rheoleiidiwr, sut effaith da chi'n weld mae deallusrwydd artiffisial yn gael ar wasanaethau cyhoeddus y felly? Wel, dwi'n meddwl bod hi'n deg i ddweud fod hi'n yn gyfnod cynnar. Da ni fel unrhyw rheoleiidiwr arall mewn sectorau gwahanol yn gorfod dechrau mynd i'r afel ar cwestiwn o sut da ni'n yn rheoleiddio mewn byd sydd yn gynyddol yn newid, technoleg yn cael ei ddatblygu ar raddfa cyflym tu hwnt, a mae angen i ni alluogi yn bod ni mewn sefyllfa i ymateb i hynny yn amserol ac yn rhagweithiol. Dwi'n meddwl o ran y cwestiwn o ran sut mae deallusrwydd artiffisial yn cael effaith ar wasanaethau cyhoeddus. Yn amlwg, mae'r drafodaeth gyhoeddus, falle'r ffocws ydy'r gwahanol fodelau o ddeallusrwydd artiffisial, algorithms, pa mor gyflym mae'r dechnoleg yma'n gallu darparu atebion ar gyfer bob math o bethau. Ond o'n safbwynt ni falle fel rheoleiddiwr, dwi'n meddwl y cwestiwn pwysica i ni ydy sut da ni a sut mae'r dechnoleg yma yn mynd i, neu yn, newid disgwyliadau defnyddwyr y Gymraeg o ran y gwasanaethau maen nhw'n disgwyl i'w derbyn gan sefydliadau cyhoeddus a pa fath o brofiad mae hynny yn ei gynnig i'r defnyddiwr. Felly dyna falle'r cwestiwn canolog i ni fel rheoleiddiwr. Ie, lle mae'r prif dasg yn aros yn un peth ond bod i natur i newid lle? Yn sicr, mae'r gofynion o ran safonau'r Gymraeg, mae rheina wedi pennu mewn is-ddeddfwriaeth ac fel dwi'n dweud wrth sefydliadau yn aml, y safon yw'r safon, safonau yw'r safonau ac mae'r disgwyliadau yn gyson waith beth fo'r cyd-destun gafodd y safonau i cyflwyno am y tro cyntaf yn 2016. Da ni ddegawd wedi hynny a mae'r ffordd mae gwasanaethau cyhoeddus wedi newid. Mae hynny wedi bod yn sylweddol a da ni'n gweld hynny'n cyflymu fwy rwan efo dyfodiad deallusrwydd artiffisial, ond y gwir plaen amdani ydy bod y dyletswyddau yn parhau yr un modd ag oedden nhw yn 2016. Ydy hwn wan yn dechrau achosi chi wedyn addasu'r ffordd a chi'n rheoleiddio felly? Fel o'n i'n sôn, dwi'n meddwl bod yna gyfrifoldeb arno ni gyd fel rheoleiddwyr i addasu ac esblygu'r ffordd da ni'n gweithio. Mae'r ffaith bod deallusrwydd artiffisial yn mynd i ddylanwadu ar y ffordd mae gwasanaethau yn cael i'w cyflwyno i darparu i ddefnyddwyr. Be mae angen i ni sicrhau ydy fod y Gymraeg yn parhau fod ar flaen y gad yn hynny o beth a bod sefydliadau wrth gynllunio gwasanaethau mewn ffyrdd chydig yn wahanol falle i'r hyn maen nhw wedi arfer ago, fod y Gymraeg yn ystyriaeth ganolog a fod y Gymraeg ddim yn cael i'w danseilio mewn ffordd na'r dyletswyddau statudol wrth fabwysiadu y dechnoleg yma. A dyna mewn gwirionedd ydy'n sail yn datganiad polisi ni fel rheoleiddiwr, adnabod y cyfleoedd sydd o fabwysiadu a manteisio'r y dechnoleg yma, ond yn cydnabod hefyd rhai o'r risgiau sydd ynghlwm â hynny.
Felly mae yn egwyddor, be da ni'n ei ddisgrifio, yn egwyddor rag ofalus. Da ni'n annog arloesi, ond hefyd yn tynnu sylw at y risgiau. Mae hwnna wedyn yn cyd-fynd i'r adda fo'r ffordd da chi diaddasu sut da chi'n rheoleiddio dros y cwpl o flynyddoedd dwytha, lle da chi'n lot fwy cydweithredol efo sefydliadau ydych? Sicr, fe wnaethon ni fabwysiadu hyn da ni'n ei alw'n ddill o gyd-reoleiddio, a mewn gwirionedd, be mae hynny'n ei olygu di bod ni'n awyddus. Mae'r rheoleiddio'n swyddogaeth amlochrog wrth gwrs, mae yna rôl i ymchwilio a gorfodi lle mae angen gwneud hynny. Ond nid dyna'r man cychwyn, da ni eisiau gweithio efo sefydliadau, da ni eisiau gweithio efo partneriaid eraill sydd ar rôl i chwarae o ran y Gymraeg. Pan da ni'n edrych ar yr maes yma o ran deallusrwydd artiffisial, mae'n bwysig yn bod ni yn gweithio nid yn unig efo'r sefydliadau sydd yn dod o fewn cwmpas yn gwaith rheoleiddio ni, ond hefyd y llywodraeth sydd â chyfrifoldeb dros dechnoleg iaith. Da ni'n gweithio efo canolfan Bedwyr enghraifft, felly mae yna ystod o bartneriaid sydd ar rôl bwysig i chwarae yn y maes yma. Yndi, a dwi'n meddwl bod ni'n lwcus o bobl fatha canolfan Bedwyr sydd ar benod arall o'r gyfres yma, lle sy'n gweithio'n rhagweithiol i gadw yr Gymraeg fel iaith fodern ar y rhyngwyd. Ac sydd wedyn yn gobeithio wneud eich gwaith chi rhywfaint yn haws o ran. Cos dwi wedi dod yn yngyrfa fyna, un o'r cwestiynau cyntaf ti'n ofyn wrth ddod o draws meddalwedd newydd weithiau di, wel, di'n medru siarad Cymraeg, neu di'n medru allbynnu yn rhesymol yn y Gymraeg. Ond sicr, mae'r berthynas waith sydd ganddo ni efo canolfan Bedwyr yn un hynod gadarnhaol, a dwi'n siŵr fydd y berthynas yna'n datblygu fwy dros y cyfnod nesaf. Mae'r ffaith bod ganddo ni arbenigwyr yn y maes yma, dyda ni ddim yn arbenigo pan mae'n dod at deallusrwydd artiffisial rheoleiddiwr ydyn ni. Felly mae cael yr arbenigedd yna a'r berthynas waith yn hanfodol, dwi'n meddwl. Mwyn bod ni'n deall y datblygiadau, beth sy'n bosib, beth ydy'r risgiau, a bod ni wedyn yn gallu cymhwyso hynny'n cyd-destun rheoleiddiol ni. Ydych chi wedi gweld unrhyw wahaniaeth yn cydymffurfiaeth o falle nhw? Ydych chi'n dweud yn y polisi, mae rhaid chi dal cydymffurfio o stwff ydy. Ydych chi wedi gweld rhywfaint o newid yn hynny? Dwi'n meddwl bod hi'n deg i ddweud bod hi'n rhy gynnar falle i ddod i gasgliadau pendant ynglyn â hynny. Mi ydyn ni'n cynnal rhaglen flynyddol i fonitro cydymffurfiaeth sefydliadau. Fel fysa rhywun yn ei ddisgwyl, mae yna sectorau a sefydliadau ac elfennau lle mae yna gydymffurfiaeth uchel ac da ni'n hynod falch o'r gwaith mae sefydliadau yn ei wneud. Ar yr pegwn arall, mae yna lefydd a mae yna feisydd lle mae yna ddiffygion yma angen i ni weld gwelliant. Mi roedd hynny'n wir yng nghyd-destun safonau cyn dyfodiad deallusrwydd artiffisial. I baraddau mae deallusrwydd artiffisial yn mynd i hwyluso rhywfaint ar hynny. Un o'r heriau mae sefydliadau yn ei wynebu yn amlwg wrth fynd i'r afael a darparu gwasanaethau Cymraeg ydy capacity, yr adnodd dynol yna sydd ei angen i ddarparu gwasanaethau. Yn amlwg mae deallusrwydd artiffisial yn cynnig cyfle yn hynny o beth yn dydy. I baraddau mae o wedi arwain at welliant neu'r cyfeiriad arall. Dwi'n credu bod hi'n rhy gynnar i ddweud, a dwi'n meddwl oedd hi'n bwysig i ni gyhoeddi yn datganiad polisi ni i osod y cyfeiriad, ond cyfeiriad cychwynnol ydy hwnnw, ac fel y dechnoleg i hun, mi fydd angen un polisi ni esblygu dros amser. Ie, ac dwi'n meddwl fod ni mewn, gyffredinol yn dynenwedig y gwasanaethau cyhoeddus o'r dechnoleg falle yma, mewn cyfnod enfawr o flux i radda, lle da ni'n mynd yr hen fyd. Mae gennym ni'r dechnoleg newydd yma, mae gennym ni ôl effeithio Covid, bod math o bethau mynd ymlaen. Ond dydy'r byd newydd ddim cweit diffurfio eto, a mae yna lot o bethau, sgynna ni'n dewis ond aros i weld beth sy'n digwydd agos. Na, goes, dwi'n meddwl mae hynny'n yn sicr yn wir. Dwi'n meddwl yr hyn sydd da ni fel rheoleiddwr yn effroedd efo ydy, falle bod ni'n mewn sefyllfa chydig yn wahanol i reoleiddwyr eraill, mae'n fframwaith reoleiddio ni i raddau wedi'w bennu mewn eisteddfwriaeth. Mae'r safonau yna, mae technoleg yn symud yn gyflym,
fel mater o ffaith, mae deddfwriaeth a polisi yn symud yn llai cyflym os allai roed o felly. Felly un o'r heriau, dwi'n meddwl, i ni ac o bosib i lywodraeth dros y cyfnod nesaf, di sut ni'n sicrhau fod y dyletswyddau swyddau statudol na sydd wedi gosod ar sefydliadau yn parhau fod yn berthnasol ac yn ffit i bwrpas yn y cyd-destun newydd yma. Ie, felly, yn y pen draw, felly, manteisiwch ar y dechnoleg lle mae'n gweithio i chi, ond cofiwch eich dyletswyddau. Yn syml, ie, mae yna gryn dipyn o gyfleoedd, a dwi'n siŵr fydd yna fwy o gyfleoedd yn dod yn amlwg yn ystod yr cyfnod nesaf a'r blynyddoedd i ddod, ond y neges i sefydliadau ydy bod yn disgwyliadau ni ar dyletswyddau yn parhau i fod union yr un peth ac yr oedden nhw cyn dyfodiad y dechnoleg hon. Diolch yn iawn i chdi. Diolch yn fawr iawn. Diolch eto i Osian o ddod i siarad fyny. Mae'r diwydiannau o sectorau sy'n dibynnu ar drin gwybodaeth a geiriau yn un o'r rhai sy'n cael ei henwi bron bob tro ddarogan newid yn sgil deallusrwydd artiffisial. LLMs, Large Language Models, ydy'r genhedlaeth ddiweddaraf wedi'r cyfan. Felly mae otomeiddio tasga fel cofnodi cyfarfodydd a chyfieithu'n apelio, yn enwedig i rei sy'n ddim yn gwerthfawrogi'r grefft sy'n tu ôl i ddarn o destun da. Mae'r diwydiant Cyfieithwyr Cymraeg yn cael ei gynrychioli gan Cymedithas Cyfieithwyr Cymru, a bydd yn gynnal digwyddiad ym Mehefin 2025 nath edrych ar oblygiadau'r datblygiadau technolegol ar y diwydiant cyfieithu. Ac yn ddiweddar, fi mi fynd i swyddfa Cymedithas Cyfieithwyr Cymru i gael sgwrs gyda i Prif Swyddog, sef Teleri Haf, am perthynas y diwydiant cyfieithu Cymraeg gyda deallusrwydd artiffisial. Teleri Haf ydw i, dwi'n brif swyddog y Gymdeithas wan rhyw 4 mis, felly yn eitha newydd i'r swydd, a dwi'n cydweithio fyma efo rheolwr gweinyddol Sioned, felly y ddwyn yn ni, a'r bwrdd gwirfoddol wrth gwrs yn cynnal y Gymdeithas. Gyda fi lot fawr i ddysgu yn y swydd, ond dwi'n edrych ymlaen am y blynyddoedd sydd yn blaenau ni, a mae'n mynd i fod yn blynyddoedd eitha heriol, dwi'n meddwl, efo'r datblygiadau technoleg sydd o'n blaenau ni. Wedyn, i ddechrau, sa'ch chi'n cyflwyno, beth i Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru? Lle mae Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru yn gorff cenedlaethol sy'n arwain datblygu a hyrwyddo cyfieithu proffesiynol. Nid yw'r unig gymdeithas proffesiynol ar gyfer cyfieithwyr Cymraeg, bod yn gyfieithwyr ar y pryd neu'n gyfieithwyr testun. A mae gennym ni dros 400 aelodau, 407 ar hyn o bryd, a da ni'n trefnu gweithdai a hyfforddiant ac aroliadau ar gyfer cyfieithwyr. Ac mae rhaid sefyll aroliadau mwyn bod yn aelod o'r gymdeithas. Mae bod yn aelod fel rhyw farc ansawdd o allu unigolyn i gyfieithu ac yn gydnabyddiaeth o broffesiynoldeb cyfieithwyr. Mae Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru yn dathlu penblwydd yn 100% eleni, felly mi fyddwn ni'n brysur iawn eleni yn trefnu digwyddiadau i ddathlu'r penblwydd arbennig yn ogystal â rhagor y weithdai a sgyrsiau. A mae gennym ni ddiddordeb mawr clywed gan ein aelodau, wel be maen nhw eisiau gwneud hefyd i ddathlu'r chlysur arbennig yma. Diolch. So, 4 mis yn y job? 4 mis, ie. Dal i ddysgu. Fel am i mynd, dwi'n cymryd lled. Sut mae'r byd yn edrach i Gymdeithas y Cyfieithwyr? Wel, nes i'n disgwyl bod i'n gymdeithas mor fawr i ddechrau fe bod yna 400 o aelodau, a nes i chwaith ddim sylweddoli pa mor weithgar oedd y gymdeithas a gymaint oedd yn digwydd o ran, mae yna weithdai bob mis, mae yna sgyrsiau dros ginio unwaith y mis, mae yna fwrdd gweithgar tu ôl i ni, mae yna arholwyr yn rhoi toman o amser i greu papur arholiad ac hyfforddiant. Mae hi yn fyrlymus ofnadwy a gymaint y bobl yn rhan o'r gymdeithas. A dwi'n teimlo'n freintiedig iawn i gael bod yn rhan bach o'r gymdeithas. O da, mae hwnna'n braf iawn i glod bod yna gymaint o fywyd a gymaint o fwrlwm lle. Ond da ni mewn byd sy'n... Mae byd wastad yn newid, ond da ni mewn byd o'n lle mae gyda ni newid da ni'n medru weld a'i adnabod mewn deallusrwydd artiffisial. A mae'r diwydiannau a proffesiynau gwybodaeth a iaith yn un o'r rei sydd wedi dod fyny fatha rei sy'n cael ei effeithio fawr gyn deallusrwydd artiffisial dydy. So, sut da chi fel gymdeithas yn ymatab i hynny? Wel ie, fel ti'n dweud, does y ddim dadla mae pethau newid a mae
deallusrwydd artiffisial yn boen meddwl mawr I gyfieithwyr. Fe nathon ni gynnal ymchwil efo cwmni arad yn mis Medi, a mi oedd 34% o gyfieithwyr yn poeni am ddyfodol y grefft oherwydd y newidiadau mewn technoleg. Wrth gwrs, mae'n afanteisian I ddeallusrwydd artiffisial, mae'r effeithlonrwydd yn mynd I gynyddu, ond oherwydd hynny, y cwestiwn mawr ydy a fydd yna ddigon o waith I bawb. Dwi wedi siarad efo sawl cwmni'n ddiweddar ar hyn o bryd, mae'r llif gwaith yn dda, ac oherwydd mwy o bwyslais ar gynnu gwasanaethau'n ddwyieithog, y cynnu mewn nifer o siaradwyr Cymraeg yn mynd 2050, da ni'n gobeithio bod y llif gwaith yna yn mynd I byrhau I fod yn uchel. Ond wrth gwrs mae rôl cyfieithydd yn mynd I newid. Mae yna lawer y gyfieithwyr yn defnyddio deallusrwydd artiffisial yn barod. Yn ôl yr ymchwil, mi oedd 70% o gwmnïau yn defnyddio deallusrwydd artiffisial ochr yn ochr efo'u cof cyfieithu yn barod. Cofiwch, da ni wedi gwynebu rhywbeth fel hyn o'r blaen efo Google Translate ac yn y blaen, a pawb yn mynd I banig, ond mewn gwirionadd, does am llawer wedi newid. Mae wedi bod yn arf defnyddiol, teclyn defnyddiol I gyfieithwyr, ond mae'n y gyfieithwyr dal wedi bodoli, a mi fydd yna dal alw am gyfieithwyr. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy na cyfieithwyr sy'n dal gafal yn y teclyn yna, ac nid y cwsmeriad bod yn fyny'r cyfieithwyr ddefnyddio fo mwyn hwylusau gwaith I hunan, a bod nhw wedyn yn prawf ddarllen ac yn sicrhau bod yr ansawdd, yr allbwn yna dal yn cadw'r safona. Ie, da ni, a lot ohono ni wedi gweld yr lluniau a'r crynau cymdeithasol o gyfieithiadau gwael neu negesuan allan o swyddfa bobl da. A dyna di drwg efo deallusrwydd artiffisial ar hyn o bryd, a dwi'n siŵr mae'n mynd I wella, da ni'n wirion, ond ysgynno fo'm co, felly ella'r enghraifft y gair Saesneg plant, ella neith o gyfieithu fo fel gorsef yn paragraff 1, ffatri'n paragraff 2, planhigyn yn paragraff 3, ac ella na plannu oedd ei angen yn y lle gyntaf. Felly dyna ar hyn o bryd lle da ni sefyll ynde, a weithiau mae yn cymryd mwy amser I brawfddarllen rhywbeth na cyfieithu. Felly ysdi cwsmeriaid yn meddwl, na ni roed o trwy chat PT, a gafon ni o'n ôl yn rhatach ac yn gynt, dim dyna ydy'r achos bob tro, achos mae yn cymryd mwy amser yn aml. Na, dwi'n ategu hynna, brofiad weithiau, ni wedi rhoi rhywbeth trwy gyfieithu automatic, a dwi wedi gael o'n hun, ti yn treulio mwy amser yn gweithio allan be oedd dystio'r greiddiol di, I gymharu fo beth ti wedi gael yn ôl, a golygu gaddasu hynny da. A beth sy'n rhaid I gofio hefyd, dim jyst cyfieithu testyn, mae hyn yn effeithio'n cyfieithu ar y pryd hefyd. A dwi'n siŵr mi fydd pobl yn arbrofi fo er mwyn arbad arian cael cyfieithydd ar y pryd, ond o ran y Gymraeg, mae'n anodd iawn dehongli'r tafodiaeth, iaith lafar, bratiaeth, a hefyd cyfleu teimladau rhywun, achos dim jyst cyfieithydd ar y pryd ydy cyfieithydd, mae'n aml iawn yn actiwr. Yn enwedig mewn llys, neu beth yng nghofio yn Prif arholwraig ni, Neri Syrffyd yn sôn, am y gwahaniaeth sa hi'n gallu cam bortreadu rhywun yn y llys, enghraifft os bod na rhywun yn deud, don't know, yn y llys, wel, sa cyfieithu hynny fel dwi ddim yn gwybod, yn wahanol iawn I wmbo, yn basa. Bysa. Felly, ydy deallusrwydd artiffisial yn mynd I gallu gwneud hynny, dwi'n meddwl. Ie, a gwaedd hefyd, dwi wedi yn gynharach yn yngyrfa, dwi wedi landio fyny mewn bwth efo cyfieithydd ar y pryd yn gorfod bod yn ddistaw iawn. A gweld nhw yn mynd i'r flow state yna, lle mae geiriau'n yn dod I fewn ac yn llifo allan yn ddidor, mae o'n anhygol sut maen nhw'n cael y sgil na da. Yndi, mae'n grefft a hanner, yndi. A mae yna brinder cyfieithwyr ar y pryd, da ni'n galw am ragor y gyfieithwyr ar y pryd, felly mae yna ddigon o waith I bawb ar hyn o bryd. A mae'n un beth da I gweld, ydy? Yndi. Achos, athoch chi gynnal cynhadledd hadwytha I drafod hyn, ac oedd eisiau yna yn ddwrnod difyr iawn, a eisiau ddysgu lot. Ond o'n I yn cael teimlad o ddiwydiant ansicr os nad yn ofnus, achos mae narratif I gyd am mae'r byd yn mynd I newid, ac efallai bod chi'n mynd I gael eich gadael ar ôl. Ond eich safbwynt chi ydi, oes mae'n y fygythiadau, mae'n y gyfleon lle.
Ia, bendant, dechrau oedd y gynhadledd na mewn ffordd, mewn cyfnod ansicr. A da ni dal mewn ansicrwydd ac felly mi fydda ni'n dal i ymateb, mi fydda ni'n cynnal digwyddiadau tebyg eto wrth i bethau newid. A mi o hwnna'n yn ddechrau da, cael Hannah Thomas yna i drafod beth oedd deallusrwydd artiffisial a cael yr ochr gyfreithiol wedyn gan Dr Nghara James. A hefyd cael yr ochr gadarnhaol gan Ben Sgrin ar bwrdd iechyd. Oedd yn sôn am y baich mae cyfieithwyr bwrdd iechyd o dan efo ddydd i ddydd gymaint o lwyth gwaith a sut mae'n hwyluso nhw o ddydd i ddydd. Felly, oedden ni'n edrych ar y ddwy ochr yn y gynhadledd, dim just yr ochr negyddol. A mi fydda ni'n trefnu digwyddiadau tebyg, a da ni yn ymatab i'r newidiadau sydd ar droed. Da ni rwan newid yn papur arholiad, neu'n papur arholiad cyflawn. Felly, yn lle 2 gwestiwn cyfieithu, mi fyna 1 cwestiwn prawf ddarllan, yn lle cyfieithu mwyn ymatab i y newid yn rôl y cyfieithydd. Mi fyna e-weithdau prawf ddarllan wedyn i baratoi ar gyfer yr arholiad, a da ni yn trefnu mis Chwefror gweithdy prawf ddarllen ar ôl deallusrwydd artiffisial yn benodol efo'n prif arholwr Fiona Gannon y mis Chwefror, a mi fyna sesiwn rhywun peth prawf ddarllen Saesneg ar ôl deallusrwydd artiffisial efo Meg Ellis mis Mawrth. Ie, felly mae'r bor rhagweithiol o fedrwch chi fod efo pethau yma. Yndan, a da ni hefyd yn agorad i gyfieithwyr ddod at ni a dweud, i ofyn i ni gynnal pethau penodol, os bod yna rhywbeth yn ei poeni nhw, mi nawn ni helpu da ni yma i wrando, i gefnogi ac ymatab. Ie, achos dwi'n cofio, fras gofio, cyflwyniad Ben Sgrin, felly, oedd i ystadegau fo am y gwaith, mae'r uned mae o'n redag, mynd trwyddo fo'n anhygol, doedd. Ac yn dangos just y gwaith a'r gwaith ailadroddus o balli sy'n teclyn ydi deallusrwydd artiffisial da. A da ni'n defnyddio fo i fod yn onest esblynyddodd, dydy ddim gwahanol i'r cof cyfieithu, achos mae'r cof cyfieithu sydd gan gyfieithwyr, mae ochr yn cael ei ddefnyddio fo Google Translate, lle mi fydd deallusrwydd artiffisial just yn lle'r Google Translate na'n bydd. Felly does na ddim llawar o newid yn mynd i fod. Ond mae'n dda o beth, mae pawb dwi wedi siarad o ran cyfieithwyr, mae pawb yn dweud bod na ddigon o waith ar hyn o bryd os rhywbeth gormod o waith, felly fydd o yn help. Chos o'n i am ddechrau symud ymlaen i'r cyfleon. Mae'n un o bethau, mae Swyddog Gomisiynydd y Gymraeg yn eitha pendant yn dweud, dydy'r ffaith ella bod chi'n medru gwneud y cyfieithu bod chi'n meddwl bod chi'n medru gwneud y cyfieithu fe deallusrwydd artiffisial ddim yn golygu bod chi'n rhydd o'ch oblygiadau cyfreithiol i ddarparu gwasanaeth yn y Gymraeg ac i drin y Gymraeg yn gyfartal. Mae yna gyflan fyna achos di'r swmp gwaith yna ddim yn mynd yn unlla nag de. Nag di, yn bendant. A dwi'n meddwl, beth sy'n bwysig ydi, os bod yr allbwn yn cyrraedd y safona, a bod yna gyfieithydd wedi prof ddarllan, ac yn rhan o'r broses, yna deallusrwydd artiffisial, Google Translate, cof cyfieithu, dim gwahaniaeth beth i'r technoleg na gyda. Na, a yn y pen o'n rŵl a ddyle fod na arbenigwr iaith. Bendant. Dyna, dwi'n meddwl, fa rai bwysleisio bod rhaid cael yr arbenigwr iaith na i brawf ddarllan yn y diwedd yn bendant. Rhan datblygiad a cyfle arall yn y maes, dwi'n gwybod os ti'n gyfarwydd efo. Mae gen ti CDPS di datblygu dull sgwennu trio. So mae gen ti dilynydd gwasanaeth, ymchwilydd defnyddwyr a arbenigwr iaith yn sgwennu, so dweud bod chdi'n setio fyny gwasanaeth digidol, a wedyn mae yna rôl o fyna lle maen nhw wedi dod y cyfieithydd i fewn. Achos bod nhw'n arbenigwyr iaith, ac bod nhw'n mynd i ddweud, wel, da ni'n mynd i sgwennu'r Gymraeg ar Saesneg ochr yn ochr o'r llawr i fyny, yn hytrach a bod chdi'n trio gwasgu yn cael testyn Saesneg o gyfer rhywbeth a diolch yn ffitio yn y bocsys, achos ti'n cyfieithu'r ystyr, ond ti angen cyfieithu ystyr damad o wahanol i wneud sens ynghyd-destyn yr ffurflen y byfnag da. Mae rai cael y person dynol yna does, ydy peiriant, neu does gan y peiriant ddim sensitifrwydd deallusrwydd barn person dynol yn y goes, a mae rhaid cael y person gyda cymwystera sy'n ei loda'r gymdeithas i fod yn ganolbwynt o'r broses yna. Reis di pasio'r exam, lle? Dwi'n cofio gwersi gramadeg. Na.
Ond ti'n gwybod, da ni'n cynnal e-weithdai rwan er bod paratoi ar gyfer yr arholiad. Felly, yn yr e-weithdai mae cyfieithwyr yn cael cefnogaeth a cael adbors cyn ymgeisio, felly mae hynny'n help. Yndi, chos pori trwy'r wefan a falle gynnwch chi'r adroddiadau ar ôl arholiadau, falle mae gynnwch chi safon na. Oes, a mae yn golygu safon euraidd, felly pryd mae cwsmeriad yn gweld yr logo'r gymdeithas yna, maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i cael cyfeithiad o safon yn dydy, a dyna sy'n bwysig. A mae lot o deindran wedi gan y Llywodraeth wan yn gofyn i'r cyfeithydd gael y cymhwyster neu fod yn aelod o'r gymdeithas. Please ymunwch o'r gymdeithas os da chi'n meddwl bod chi'n ddigon caled yn edrych exam. Ond o ran yr arholiad, un peth arall da ni wedi newid efo'r arholiad ydy mwyn addasu sy'n mynd ymlaen efo'r oes ydy rhoi mynediad i'r we, felly yn yr arholiad cyflawn wan, mae cyfieithwyr yn cael mynediad i'r we wrth sefyll yr arholiad cyflawn. Felly mae hynny hefyd yn adlewyrchu reality cyfieithydd o ddydd i ddydd. Ie, achos dwi'n gwybod swn i ar goll heb yr geiriaduron ar-lein da. Ie. Felly, oes mae yna bethau sy'n peri bech o ofn gynnwch chi fel cymdeithas, neu fel diwydiant. Ond ar y cyfan mae o'n ddarlun, wel mae hwn jyst yn newid arall yn dod i fewn a fydd na addasu a fydd na symud ymlaen. Bendant, mae rhaid i'r iaith sy'n mynd ymlaen efo'r oes yn does. Mae rhaid i dechnoleg newid a fe rhaid i y grefft a'r proffesiwn hefyd addasu. Ond dydy cyfieithwyr ddim yn mynd i ddiflannu, dydy'r gymdeithas ddim yn mynd i ddiflannu. Da ni'n mynd i wynebu hyn efo'n gilydd ac addasu. A dwi'n siŵr fydd y dyfodol disgler iawn i'r grefft ac i'r gymdeithas yn y dyfodol. Wel, Teleri, diolch yn iawn. A diolch am dy amser. Diolch i chi. Diolch am wrando ar y benod hon o bodlediad y gyfnewidfa. Os wnaethoch chi fwynhau'r benod, cofiwch dan ysgrifio drwy'ch darparwr podlediadau i ddal penodau'r dyfodol. Byddai adolygiad cyflym a rhannu gyda'ch ffrindiau neu'ch cydweithwyr yn golygu llawer i ni. Am fwy o wybodaeth, edrychwch ar nodiadau'r benod. Mae'r holl ddolenni a manylion cyswllt yno. Gallwch hefyd fynd draw i'n gwefan archwilio.cymru os oes gennych gwestiynau neu sylwadau. Byddem wrth ein bodd yn clywed gennych.